Konse komomuli apa tikubweretserani nkhani za mawu zimene zawerengedwa pa Times ndi Yankho Seunda. Akunena kuti apolisi ati si ali okwanira kuti adzakwanitse kupereka chitetezo nthawi ya zisankho. Akuti kodi iwo adzadalira ndani kuti izi zidzatheke. Tatiye tionere izi ndi nkhani zina mwatsatanetsatane. Musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Nindawe nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndi ine Yankho Seunda. Koma poyamba nayo mitu yake, Malawi Police Service yati ilibe chiwerengero chokwanira cha apolisi mdziko muno. Nduna ya zaulimi ichenjeza kuti dziko la Malawi silingatukuke pokhapokha nzika zake zitasiya kudalira kwambiri chimanga pa chakudya. Nkhani zina chiwerengero cha ophunzira amene akulemba mayeso a standard 8 chakwera chaka chino. Tindizi komanso nkhani zina zambiri tindikhala limodzi. Akuluakulu ku nthambi ya polisi avomereza kuti dziko lino lilibe apolisi okwanira monga momwe zimayenera kukhalira. Mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Levison Mangani wati dziko lino limayenera kukhala ndi apolisi oposa 22,000 ndoti akhwimitse chitetezo mu nyengoyi. Koma mawawo pa msonkhano wokambirana za chisankho mu mzinda wa Blantyre, Amangani ati nthambi ikufunikira asilikali onjezera oposa 3,000 kuti igwire bwino ntchito zake. Koma iwo anaonjeza kuti anthu asadandaule chifukwa apolisi pamodzi ndi anzawo a MDF, prison ndi immigration apereka chitetezo chokwanira nthawi ya chisankho. Daniel Zimba watsandiza mbiri. Levison Mangani ati pakadali pano dziko la Malawi lili ndi apolisi 19,276 ndipo m'malo mwa apolisi 3,250 operewerawo asilikali a MDF oyang'anira ndende komanso akuluakulu ku nthambi ya immigration adzathandizira kukhazikitsa chitetezo pa nthawi ya chisankho mwezi wa Septemba chaka chino. Mawu ake mkulu wa polisi mdziko muno Amelini Yolam wagwirizana ndi zimene anena Mangani. Yolam atsindika kuti kuperewera kusapereke mantha kumbali zokhudza chifukwa nthambi ya polisi yachilimika kuti chisankhochi chidzakhale chabata ndi mtendere. Iwo alimbikitsanso mbali zosiyanasiyana kuphatikizapo zipani za ndale kutenga udindo wothandizira kuti mchitidwe wa ziwawa pokonzekera chisankhochi uchepe. Chifukwa tikaona zipolowe zimene zimachitika amabisa ndi azipani ndipo azipaniwo anali momuno ndiye timawuza mwachuchuchu kuti Amalawi adziwe ngati zinthu zilephereke chifukwa choti achipaniwonso sakupangapo kanthu. Chifukwa chitetezo kuti chiyende bwino nthawi ya zisankho chikuyimira wina aliyense Malawi wina aliyense pena paliponse. Pasiku lachiwiri la mkumanowu lachitatu zokambirana zinakhazikika pa nkhani ya zachitetezo ndi mtendere pamene nthambi ya polisi imatsimikizira za mmene yakonzekera za chisankho chikubwerachi. Kumbali yake mkulu wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition HRDC a Gift Trapens anafunsa nthambi ya polisi kuti iyankhulepo pa malipoti onena kuti apolisi amagwira ntchito yawo mokondera mbali zina za ndale. Ndipo mkulu wa bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiative CDED a Sylvester Namiwa anafunsa nthambi kuti ibweretse poyera zotsatira komanso malipoti amene kafukufuku wawo pa nkhani za zipolowe zomwe zakhala zikuchitika mdziko muno ukuyendera. Koma nduna ya zamaphunziro au kachenjede a Jessica Bwira nawo atsindika zakufunika kwakuti nthambi ya polisi idzifufuza kwathunthu komanso motsata malamulo pa nkhani ngati za zipolowe pa ndale. Akabwira anadandaulanso ndi mchitidwe wa atsogoleri ena amene akuti akumakhala patsogolo kuloza zala a polisi ndi adindo ena chonsecho kumbali atsogoleriwa amakhala akukolezera ziwawa pa ndale. Ndipo poyankhulapo pa nkhani zonsezi Amelini Yolam ati nthambiyi yamva maganizo ambali zosiyanasiyana ndipo ikonza moyenera kukonza kuti chisankho chikubwerachi chidzakhale chabata ndi mtendere. UN Women yati amayi ambiri a business mdziko muno akufunikira kulumikizitsidwa ndi anzawo kuti agawane nzeru ndi kukuza business zawo. Akuluakulu ku bungweli ati mavuto amene amayi akumana nawo pa malonda ndi ofanana ndipo pakufunika njira zomawabweretsa pamodzi. Patience Lunda ali ndi nkhani yonse. Yemwe amayimirira bungweli mdziko muno Areti Chiwara anena izi pa mkumano wa amayi ochita malonda otchedwa Bold and Bankable omwe unakonzedwa ndi bungwe la UN Women ndi banki ya NBS mu mzinda wa Mzuzu. Mawu awo a Chiwara anati mkumanowu cholinga chake chinali kufuna kupereka mwayi oti amayi abwere pamodzi kuti akambirane. Achiwara anaonjezera kuti mgwirizano wawo ndi banki ya NBS uthandizira kupeza mayankho ku ziphinjo zomwe amayi amakumana nazo akafuna kupeza ngongole zotukulira mabizinesi awo. We bring women in business together, not only to network but to learn from each other.
tikufuna tidziwe mavuto komanso chomwe tingachite kuti tiwathandize amayiwa pa mavuto amene akukumana nawo. And see how as a bank and as UN Women we can support them to grow their businesses. Kumbali yake mkulu wona za malonda ku banki ya NBS Astera Hara anati mavuto amene amayiwa anapereka athandizira banki kubweretsa ndondomeko zatsopano zomwe ziwatukule pa mabizinesi awo. Ahara anati mkumanowu wadziwitsanso kuti amayi ochepa okha ndi amene anapezapo mwayi wa ngongole kuchokera ku banki. Ifeyo in this bank ndiya UN Women ndiye kuti tikakhala pansi ndikuona kuti kodi tiathandize bwanji. Akufunika upangiri odziwa kayendesedwe ka business kapena akufunika upangiri wa ngongole zowayenerera kapena akufunika upangiri oti adziwanenso ndi anthu ena amene angathe kuwathandiza nzeru maupangiri amene oti kapeza kuti akufunika zakuti ndiye kuti tizapitiriza kuchokera pamene papa. Mmodzi mwa amayi amene anali nawo pa mkumanowu athokozani ngwira amene anayambisa kampani ya Mauna Hatcheries anati mabanki akuyenera kutsitsa chiwongola zanja kuti mabizinesi ang'onoang'ono apite patsogolo. Mmene zinthu zilili m'Malawi muno mitengo ya zinthu inakwera kwambiri ma resources amene mabizinesi ambiri amakhala kugwiritsa ntchito kupanga mabizinesi awo pamene kupanga produce ma products osiyanasiyana. Ndikukwera kwa zinthuku kwasokoneza kwambiri mabizinesi ochuluka. Mkumanowu unalonjeka pamototi kulimbikitsa ntchito. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda walimbikitsa amayi kuti azikhala ndi masomphenya komanso ozidalira pomwe wawo. Mayi Banda omwenso ni mtsogoleri wa chipani cha People's PP anena izi mu mzinda wa Lilongwe pa zokambirana zimene anali nazo ndi amayi achisilamu. Rebecca Chinjeka Matemba walemba ripoti limene akukalinga ndi Malenga Chiyenda. Polankhula pa mkumanowu, Mayi Banda analimbikitsa amayiwa kuti azichita ntchito zachifundo. Mayi Banda anauza amayiwa kuti iwo apitilira kumangira nyumba zamakono anthu ovutika m'madera osiyanasiyana a mdziko muno ndipo padakali pano akumanga nyumba zina m'boma la Mangochi. Iya ikwa osamena Malawi tikhale ndi umodzi kodi pajatalembesa ndi ifetu kwambiri kuposa ina onse. Anyamata athu alembesanso mosatira kwa ifeyo tingogwirana manja kumanga cheni kumapita pasogolo kuziwa kuti ballot box imene inganene zonse kulekana ndi kuti pano tizimenyana tizikokana sizitithandiza. Amalawi onse tigwirane tiasiye amene akumenya naja aonekera ng'ambaso ndiponso akuonekera kale anthu azaziwa kuti kodi za nkhondozi zititengera kuti. Ndipo mmawu ake mtsogoleri wa gulu la amayi achipembedzo cha Chisilamu la Ta'alim Jane Musa Omar anathokoza Mayi Banda pokhala nawo pa mkumanowu. Msonkhanowu tapindula nawo taphunzirako ziwiri zitatu ndipo choyambirira koma ndithokoze chifukwa chakubwera kwawo amayi titawayitanitsa kuti ife azimayi tifuna tikumane nawo kutivomera tachitenga chinthu cha mtengo wapatali ndithu ndipo tapindula taona kuti tipange bwanji mzimayi asamaziyang'anire pansi because ife azimayi timakondoziyang'anira pansi kwambiri. So apapa tikachoka tikapita kumabungwe kwathuko kumene kuchatika kakhala pansi tizikagwirizana zochita kuti azimayi tisaziyang'anire pansi amayi atiuza amayi atilangiza. Mayi Banda apereka ndalama zokwana 3 million kwacha ku gululi. Nduna ya zaulimi Sam Kawale yati mpovuta kuti dziko lino litukuke ngati anthu apitirire kudalira chimanga pa chakudya. Akawale yankhula izi pa msonkhano wa ena mwa mayiko a mu Africa wokambirana za mmene angapititsire patsogolo chitetezo cha chakudya. Mercy Masonga ali ndi zambiri kuchokera ku Lilongwe kumene msonkhanowu uchitikira. Akawale anati alimi m'dziko muno akuchita bwino pa ulimi wa makono zomwe zingathandizire kuchepetsa njala m'dziko muno ndipo izi zikuphatikizanso kubweretsa zakudya zakasinthasintha zomwe zingathandize kuti chakudya cha dziko lino chizikhala chochuluka. Tifuna tipange transition maganizo athu kapangidwe ka zinthu kuti tisamangodalira chinthu choti ndi chodula kwambiri chimene chikutipangitsanso kuti zokolola zisakhale zambiri pobweretsa fertilizer wa mtundu wina timati organomineral fertilizer komanso tiliso ndi fertilizer wina ma inoculant komanso ma nano fertilizer amene ali otseka mtengo
koma amapangitsa kuti mbewu zikhale zambiri. Ndipo mawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku World Bank a Ann Wellstein anati chigawo cha Africa chikukula kwambiri ndi anthu ochoka m'madera am'midzi ndi okhazikika mtawuni, chingakhale kuti madera ambiri akumudzi ali ndi vuto la zakudya. Iwo anati pofunika kuti pabweretsedwe njira zamakono za ulimi pofuna kuthana ndi mavuto omwe ali pakadali pano. Mkumanowo womwe ndi wa masiku atatu akukambirana za mmene mayiko angathetsere njala m'mayiko awo komanso njira zina zimene zingapititsire patsogolo nkhani za ulimi. Chiwerengero cha ophunzira standard 8 amene akulemba mayeso a primary school living certificate chakwera ndi 1.7% chaka chino. Ophunzira 257,129 ndi amene akulemba mayeso akuyerekeza ndi ophunzira 252,668 amene analemba mayesowa chaka chatha. Times yapeza kuti mayesowa ayamba bwino. Mtolankhani wathu Brenda Kayo wayendera ena mwa malo amene ophunzira akulemberapo mayeso mumzinda wa Lilongwe ndipo wapeza kuti ana 746 ndi amene akulembera mayeso pa malowa. Mumzinda wa Mzuzu, mtolankhani wathu Witness Chipwere anayenderanso ena mwa malo amene ophunzira akulemberapo mayeso. Witness walemba ripoti limene akuwerenga ndi Sam Kalimira. Pasukulu ya primary ya Kaviwale ana okwana 240 ndomwe alembe mayeso a standard 8 ndipo pasukulu ya Katoto ana okwana 247 ndomwe akulemba mayesowa. Bonista Lungu omwe ndi woyang'anira mayeso pasukulu ya primary ya Kaviwale anati ayini chikhulupiriro kwina kuti anawa achita bwino chifukwa chakunena kuti aphunzitsawo anagwira ntchito tamandika powaphunzitsa. Ndiyembekeza kuti ana wa chaka chinakhosa kwambiri fuwa tinakonzekeresa kuopsa mmasukulu mwathu monga zoni ya Kaviwale ino timabwera mamawa tisanayambe actual time ya 7 o'clock ana amaini kuti aphunzitsidwe ndaziphunzitsidwe na ma 6 o'clock madzulo akaweruka amabwereranso kudza phunzira komanso ena amapanga ma night studies. Pasukulu ya primary ya Katoto yemwe akuyang'anira mayeso kumeneko a Oscar Kasato anati anawa adakonzekera bwino mayesowa ndipo anati pakali pano ayamba kulemba wopanda mavuto ena aliwonse. Akasato anaonjezanso kwena kuti mwana okwana 250 omwe alembe mayeso pasukuluyi ndi ana atatu okha omwe salemba, komano izi ndikamba kuona kuti adasankhidwa kupita ku sekondale mu ndondomeko yachiwiri yosankha vana kupita kusukulu ya sekondale. Ifeyo uthenga wathu ndi oti tikuwalimbikitsa anawa kuti akhale olimbikira ndiponso tikuwafunira zabwino zonse kuti tikuwafunira zabwino zonse pa mayeso awo. Pakadali pano Tapiwa Gausi yemwe akulemba mayeso pasukulu ya primary ya Kaviwale ndipo amafuna adzakhale injiniya anena kuti ayende chikhulupiriro kuna kuti mayesowa alemba bwino ndipo adzakhonza. Ineyo ndinokonzeka anzanga sinonso ndinokonzeka chocho kuti aphunzitsi athu atiphunzitsa zambiri komanso ifeso tinkawerenga komanso tinkapanga madisi neno ndifokonzeka. Ana asukulu okwana 4,111 ndomwe akulemba mayeso amanebo a standard 8 mu mzinda wa Mzuzu. Popitiriza nkhanizi Forum for African Women Educationalists in Malawi FAWEMA yati yaonjezera chiwerengero cha ophunzira amene apindule ndi thandizo lake. Chiwerengero chichafika pa 1,350 kuchokera pa 1,100. Wesley Chabwera ndi mkulu wa bungweli ndipo akuyankhula ndi Pemphero Malimba. Taonjezera kuchoka pa 1,000 kufika pa 1,300 chifukwa choti tikudziwa kuti pali ambiri amene akufunikira kuti tathandize. Program imeneyi yamba chaka chatha 2024 ndipo ipita mpaka 2030 ndi 7 years. Cholinga chathu nchoti tithandize makamaka atsikana ambiri kuti azipanga maphunziro a science. Komanso sitingoyang'ana ana skulu okhaokha amene ali atsikana komanso anyamata. Tikudziwa kuti pakhala nkhani yonena kuti anyamata tikuwasiya kumbuyo, so 20% ya amene tizathandizira mu namba imeneyi ndi anyamata. Komanso chosangalatsa njira njo ndi program imeneyi ithandizanso ophunzira amene mwina ali ndi maulumali osiyanasiyana komanso amene mwina achokera kunja mwina akuthawa zosiyanasiyana kuchokera kwawo, so tikufuna kuti tithandizenso mbali imeneyi. Mawake mlembe wa mkulu mu nduna wa maphunziro
akupechenjere aleve senea wati thandizo lili kusintha miyoyo ya anthu. Awa akubwera pano ndikunena kuti 80% ya imene akuwathandiza ndi atsikana, 20% ndi anyamata. Ndi zimene tikunenanso kunena kuti pamene aphunzitsa mtsikana aphunzitsa dziko, chifukwa chinthu chimene chingakweze dziko lino masomphenya amene tili nawo a Malawi 2063 angakwanitsidwe pokhapokha pamene anthu akhala ndi ukadaulo, ali ndi ukatswiri ndi luso lokweza dziko lino patsogolo. Luso limeneli limachokera m'maphunziro apamwamba. Choncho tikunena kuti pamene tikukweza dziko lino tikuyenera kukhala ndi anthu ophunzira bwino. Ndiye awa afawema akutithandizira mu ndondomeko imeneyo. Choncho tathokoze kwambiri kuti kupyolera ndondomeko imeneyi tikhala ndi anthu ophunzira ochokera ku malo kumene mwina sakanatha kupeza thandizo limeneli ku ma community based underscore. Limbe Leaf Tobacco yapereka ofesi imene yamanga pa polisi ya Kanengo mu mzinda wa Lilongwe. Kampani yati yamanga ofesi pothokoza polisi kamba kokhumitsa chitetezo kuderako. Tili ndi zambiri pa nkhani mulipotire. Mkulu oona za ubale wabwino pakati pa makampani a Alan Chalani ayamikira polisi kamba ka ntchito yabwino yomwe amagwira popereka chitetezo cha mdziko ndipo apempha kuti ubale oterewu upitirire. Chaka chatha tinabwera kuno pamene panali chilinganizo china chimene timadzapereka njinga za moto. Ndipo tsiku limenelo ndimene anatidziwitsa kuti iwowo amayang'anira kuti mwina ngati uli kotheka tigwirane manja kuti tithandizane kuti tibweretse ofisi imeneyi. Ndiye iwowo atatipempha ife ngati mmodzi mwa anthu okhala m'mudzi muno tinaona kuti nchabwino kuti tichiganizire, ndipo tachiganizira tinaona kuti tithandize kuti mpaka building imeneyi itheke. Wachiwiri kwa komishonala wa polisi kumvuma chigawo chapakati Averi Felix Phiri ayamikira kampani ya Limbe Leaf kamba kathandizoli ponena kuti ofesi yomwe athandizayi ithandizira kuti apolisi azipereka thandizo labwino kwa anthu. Kuboza kampani ya Limbe Leaf chifukwa choti mangira building nyumba iyi ofesi tikudziwa kuti ichepetsa mavuto ama offices amene tinali nawo pa Kanengo pano monga tasiti komanso a prosecution. Pa nthawi iyi ndikuti onsewo maofesi amene tachulapa akhala kugwiritsa ntchito ofesi iyi kotero kuti ndifosangalala komanso kuthokoza Limbe Leaf kampani chifukwa chobwera kudzatiganizira kuti atimangire ofesi imene ili yayikulu kwambiri pano pa Kanengo. Ndipanda zona banda ndi wapa mpando wa komiti ya pa Kanengo Police. Chimene chofunikira kwambiri pakuyang'ana amene anzathu asiyaidi amagwira ntchito ma prosecutors anali pa malo opandizika kwambiri kuti maziwaso kuti ngati ugwira ntchito pa malo osayenera kabwino waka ntchitonso sikakhala kabwino, koma ukakhala pa malo oti environment ili bwinobwino zimakupasa mphamvu munthu kuti ugwire ntchito yako moyenera. Ndi monga amene unaphunzitsidwamo koma ukoko kunali panipani, so tili wokondwa kwambiri. Chaka chatha kampani ya Limbe Leaf idaperekanso njinga za moto komanso makompyuta amakono ku polisi ya pa Kanengo. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane na insometo yake. Malawi Police Service yati ilibe chiwerengero chokwanira cha polisi mdziko muno. Nduna ya zaulimi yachenjeza kuti dziko la Malawi sitingatukuke pokhapokha nzika zake zitasiya kudalira kwambiri chimanga pa chakudya. Nkhani zina chiwerengero cha ophunzira amene akulemba mayeso a standard 8 chakwera chaka chino. Munali ndine Yankho Seunda.